Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taqdi lana biha jami'il hajati wal matalib wa tuba'idna biha min jami'il afati wal masaib wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala telah mengumpulkan kita pada malam hari ini dengan taufik hidayah dan inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita semuanya dikumpulkan di tempat yang baik, dikumpulkan di tempat yang bagus, yang mana insya Allah pada malam hari ini turun ridha dari Allah Subhanahu wa taala, turun rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak keluar daripada majlis ini melainkan dosa kita telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat seiring salam kita haturkan kepada manusia yang paling mulia, baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang kelak duduk bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, singkat mawon mangke ndek wau bahasa Indonesia sakniki basa Jawa. Singkat mawon saya ingin memperkenalkan siapa sih yang ada. Tamu kita malam hari ini siapa? Tamu spesial kita pada malam hari ini siapa sih? Kan gitu. Saya ingin memperkenalkan beliau Sayyid Syarif Sayyid Muhammad Yasin Al-Wazani At-Tuhani Al-Idrisi Al-Hasani. Beliau ini, Sayyid Muhammad Yasin ini adalah salah satu keturunan daripada Syekh Syarif Sayyid Abdussalam bin Masis Al-Idrisi. Lebih dikenalnya yaitu Sahib Sholawat Masisiyah Al-Masisiyah. Itu daripada datuk beliau. Nah, Syekh Syarif Abdussalam ini termasuk salah satu guru besar daripada Abu Hasan Ali Asy-Syadzili. Sahib itu pendiri daripada Thariqah Syadziliyah. Nah, itu salah satu daripada guru besarnya adalah Syekh Abdussalam Al-Masisi. Dan beliau Masya Allah, beliau salah satu aktab, salah satu wali kutub yang ada di Maroko. Masya Allah, kita malam hari ini kedatangan tamu yang luar biasa. Tamu yang insya Allah akan membawa kita, mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau Sayyid Muhammad Yasin telah menghafalkan Quran, hatam hafal Al-Quran itu ketika usia 10 tahun. Begitu juga tabahur, memperdalam daripada ulumul fiqhiyah, memperdalam daripada ilmu-ilmu syariat agama Islam pada umur 10 tahun. Masya Allah. Singkat cerita, pada malam hari ini kita insya Allah akan mengambil sedikit daripada barokah beliau, mengambil daripada wawasan beliau, mengambil daripada ilmu beliau yang mana insya Allah akan bisa mengantarkan kita sampai menuju ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sekian dari Al-Fakir, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah
الرب الواحد الأحد الذي نعمه لا تحصى ولا تحد. Alhamdulillah, Maha suci Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, yang mana pujian itu adalah semata-mata tunggal karena Allah Subhanahu wa taala. Huwa Rabbul Mulki, huwal Fardus Samad. Beliau dialah Allah Subhanahu wa taala, zat yang Maha Esa, zat yang tidak dilahirkan. Huwal Waliyu, huwal Wakilu, huwas Sanad. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang Maha mewakilkan, yang maha menjalankan segala seluruh yang ada di alam semesta ini. Khalaqana Allah Subhanahu wa ta'ala min salsali. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita daripada yang namanya tulang rusuk. Sakharana fi khairin ma mithali. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mempermudah kita untuk bisa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kulluna nara wujuda rabbina fi nafsina wa fi nabadati qalbina. Setiap dari individu kita, semuanya itu melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang ada pada diri kita. Badi'an li bad'in ataqaddamu bisyukri wa fa'iqi at-taqdiri wal ihtiram li jami'il hadirin wal hadirat wa akhussu بالذكر والتخصيص والتقييد المقيمين على هذا المجلس المبارك. Kemudian yang terutama dan lebih utama kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan perkumpulan, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah mengumpulkan kita pada malam hari ini. Wabil khusus kita berterima kasih kepada Khadimul Majlis yang telah membuat acara ini, yang telah membuat perkumpulan ini. Wa kadzalika uqaddimu syukra al-khalisa lis-sada al-ulama was-sada al-asasidah al-hadirin fi hadha al-majlis al-mubarak, wa kadzalika li'itrati nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi. Dan juga tidak lupa saya juga berterima kasih kepada mereka, para ulama, para orang-orang yang telah hadir pada majelis pada malam hari ini, para ulamanya, para sadah, wabil khusus mereka para sadah Bani Alawi keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kama annani uqaddimu lakum i'tidhari وطلب العفو من السادة العلماء والأساسدة الحاضرين في هذا المجلس المبارك على أنني تقدمت بين يديهم بهذا الوقوف. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يسامحوني ويعفو عني، فإني مريد أمام حضراتكم وفقير بين أيديكم. Dan juga berdirinya saya di depan antum semuanya meminta maaf, mohon maaf wabil khusus kepada para masyayikh, dengan para ulama kita, orang-orang tua kita, sesepuh kita, yang mana beliau mengatakan saya ini tidak pantas berdiri di hadapan antum semua, saya tidak pantas berdiri pada kedudukan ini. Akan tetapi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa saya dan memaklumi segala kesalahan saya. Idza majtama'na fi mithli hadhihi al-majalis fi mithli hadhihi ar-rawdati min majalisi ihya'i sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa tajdid bai'ati dhikrih وتجديد العهد بالشوق إليه ومحبته.
Dan alhamdulillah kita semuanya berkumpul pada malam hari ini. Semuanya kita ini duduk seakan-akan kita ini duduk di tengah-tengah taman surganya baginda Nabi Muhammad SAW. Yang mana kita tidak bukan duduk di majelis ini, melainkan untuk memperbaharui perjanjian kita dengan Nabi Muhammad SAW, untuk memperbaharui hubungan kita dengan Nabi Muhammad SAW. Da'una ayyuhal hudurul karim أن نتمتع وأن نتذوق خالص محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وخالص حبه لنا لما بعثه الله سبحانه وتعالى مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Maka diutusnya baginda Nabi Muhammad SAW kepada kita, diutusnya Rasulullah SAW kepada umatnya adalah salah satu rahmat terbesar dari Allah Subhanahu wa taala, salah satu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan di dalam Al-Qur'an, wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an bahwasannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diutusnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemberi kabar gembira dan juga memberi peringatan kepada umatnya. رسولنا صلى الله عليه وسلم بمحبة وبشوق وبسماحة وبرحمة وبرأفة خالصة. جاءنا برأفة خالصة من لدن الله سبحانه وتعالى ليخرجنا من الضلالة إلى الهدى ويقيمنا على الحق ويعرفنا بالمعبود الجدير بالخضوع والإجلال. Dan baginda Nabi Muhammad SAW telah datang kepada kita dengan membawa rahmat, dengan membawa kasih sayang, dengan membawa rasa lemah lembut, dengan membawa rasa cinta kepada kita, sehingga baginda Nabi Muhammad SAW mengeluarkan kita daripada kesesatan, daripada kegelapan, menuju jalan yang terang benderang, jalan petunjuknya Allah Subhanahu wa taala. Dan juga baginda Nabi Muhammad SAW telah mengajarkan kepada kita, telah mendidik kita untuk bisa menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang benar. Yunadina thumma yunadina, yasifuna thumma yasifuna bi ahsanis sifat, يذكرنا بتكريم الله سبحانه وتعالى لنا وإجلالنا عن سائر المخلوقات. Dan juga beliau Nabi Muhammad SAW di masa hidupnya senantiasa memanggil nama-nama umatnya. Beliau senantiasa merindu kepada umatnya. Beliau senantiasa menceritakan akan hal-hal yang beliau rindukan akan umatnya yang tidak pernah melihat beliau. Daripada beliau juga mensifati daripada umat-umatnya dengan sifat yang mulia, mensifati dengan sifat yang agung, mensifati daripada sifat yang luar biasa di hadapan para sahabat Nabi Muhammad SAW. نحن مجتمعون في هذا المكان لأن هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم بيننا. Kita bisa kumpul di majelis ini, kita bisa duduk di tempat ini bukan lantaran kehebatan kita, melainkan kita duduk di majelis ini itu lantaran petunjuk yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad SAW yang telah hadir di tengah-tengah kita. وهذا إن دل على شيء إنما يدل على القلوب العامرة المليئة بمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل عليه. جاءت بنا محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، جاءت بنا من أمكنة مختلفة بعضها بعيدة وبعضها قريبة، جمعتنا في هذا المكان المبارك على ذكر الله والصلاة على رسول الله.
Dan kita semua hadir di tempat ini, kita hadir di dalam perkumpulan ini semuanya karena baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini menandakan bahwasannya apa? Masih ada di dalam hati kita rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan harus kita ketahui, kita yang hadir di sini ada yang datang dari tempat yang jauh, ada yang datang dari tempat yang dekat, dan semuanya kita berkumpul di dalam satu tempat, berkumpul di dalam satu majlis, semata-mata untuk berzikir kepada Allah, semata-mata untuk bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini menandakan bahwasannya diri kita masih ada rasa cinta dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man hadara ila hadzal majlis min ba'id fahuduruhu yastahiq li'annahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang-orang yang datang dari tempat yang jauh, maka hadirnya dia di majelis ini itu sangatlah berhak untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكذلك الذي حضر إلى هذا المجلس من قريب فإن حضوره أيضا يستحق لأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan begitu juga orang-orang yang datang daripada tempat-tempat yang dekat, apa? Mereka duduk di majelis ini karena mereka apa? Berhak daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya, yang jauh, yang dekat, semuanya berhak atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ألا يستحق رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نتعب من أجله وأن نفديه بأرواحنا وحياتنا وصحتنا وأوقاتنا وأعمارنا وأهلنا وذرارينا لأجل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebih daripada itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berhak untuk mendapatkan kehidupan kita, berhak untuk mendapatkan kesehatan kita, berhak untuk mendapatkan jasad kita, berhak untuk mendapatkan semua yang kita miliki, karena kita semuanya ini adalah, kita bisa berkumpul di majelis ini, duduk di tempat ini, semuanya disebabkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. انظروا جمال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبته وشوقه لكم، حيث أنه كان يقيم الليالي ولا ينام يدعو لأمته بالهداية والرحمة. تعال يا رسول الله استرح ونم. لا أريد الراحة، أريد أن أدعو لأمتي بالهداية، أريد أن أدعو لأمتي بالرحمة حتى يرحمها الله سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة. Dan beliau baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sosok yang cinta dengan umatnya, sosok yang memiliki rasa kasih sayang dengan umatnya, sehingga diceritakan bahwasannya beliau ini setiap malam beliau beliau ini berdiri, bersimpuh, salat bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kebaikan umatnya, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah memberikan hidayah kepada umatnya, sehingga ada di antara mereka yang melihat Rasulullah dalam keadaan salat, sibuk dengan ibadahnya. Sayyidah Aisyah, beliau mengajak Rasulullah, ya Rasulullah, ayo sini istirahat, engkau butuh istirahat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, saya tidak mau istirahat, akan tetapi saya mau bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala, memintakan hidayah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruhul mahbub fi hubbil muhib, wa ruhul muhib fi hubbil mahbub. Jadi ruh seorang kekasih itu, ruh daripada seorang kekasih itu ada pada genggaman sang kekasih. Begitu juga sebaliknya, ruh sang kekasih itu ada pada genggaman orang yang dikasihi. Itulah peribahasa antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan umatnya sendiri, yaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. واسمعوا ما سيحدث بيننا وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة في الحديث الصحيح الذي رواه الإمام مسلم. قال
يقف يوم القيامة نبي الله إبراهيم على يمين عرش الرحمن جهة الجنة ويقف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على يسار عرش الرحمن جهة النار. Maka perhatikan, lihatlah bagaimana rasa sayang, rasa cinta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana diriwayatkan di dalam Sahih Muslim, yang mana disebutkan Nabi Ibrahim alaihissalam beliau berdiri tegak di sebelah kanan daripada arsy-Nya Allah Subhanahu wa taala, yaitu lebih dekat kepada surga. Sedangkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdiri tegak di sebelah kiri daripada arsy-Nya Allah Subhanahu wa taala, dan itu lebih dekat daripada neraka. Limadha ya Rasulullah? Untuk apa itu semua ya Rasulullah? Limadha taqifu ala yasari arsyir rahman jihatan nar? Kenapa kok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berdiri tegak di sebelah kiri daripada arsy-Nya Allah yang lebih dekat kepada neraka? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ana aqifu ala yasari arsyir rahmani jihatan nar hatta idza ma ra'aitu rajulan min ummati aw imra'atan min ummati dhahibatan ila an-nar udrikuha bisyafa'ah fa udkhiluha al-jannah. Ya Allah. Sehingga apa? Beliau menjelaskan, saya berdiri tegak di sebelah kiri daripada arsy-Nya Allah yang tentunya itu lebih dekat daripada nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Sebab jika saya berdiri di tempat ini dan saya melihat ada umatku, baik umatku daripada yang laki-laki atau perempuan, mereka digiring untuk masuk ke dalam neraka, maka aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan menyelamatkan umat tersebut daripada masuk ke dalam api neraka. Inilah cinta daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ومن جمالية رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمته أنه عندما كان يدعوها إلى المعبود الحق كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتدرج في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى بما أراه الله من الحكمة ومن الموعظة الحسنة ومن المجادلة بالتي هي أحسن حتى لا يثقل عن كاهل أمته صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله. Dan daripada sifat mulianya Rasulullah, sifat indahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau berdakwah, beliau mengajak untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, beliau sendiri yang turun, yang mana perintahnya langsung dari Allah. Beliau yang menjalankan dakwah tersebut, sehingga apa? Beliau menjalankan dakwah tersebut dengan apa? Dengan hikmah, dengan mau'izatul hasanah, dengan apa? Berdebat, bermujadalah dengan cara yang baik. Itu semuanya beliau mendapatkan cara dari Allah Subhanahu wa taala, beliau langsung dakwahkan itu kepada umat Nabi Muhammad. Tujuannya apa? Agar supaya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak merasakan kesusahan. Yaqulu lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "U'budullah li'anna fi ibadatikum lillahi sa'adatakum fi dinikum wa dunyakum." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengatakan kepada kita, apa? Sembahlah Allah Subhanahu wa taala. Sembahlah Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dengan menghambakan diri di hadapan Allah, dengan menyembah Allah, dengan beribadah kepada Allah, di situ ada keberuntungan, yang mana keberuntungan itu akan abadi di dunia dan sampai nanti di akhirat. Wa hunaka minal mughridin, minal munkirin يتهمونه بالسحر ويتهمونه بكثير من الافتراءات والافتتاءات، لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم حليم صابر قويم يدعو الله سبحانه وتعالى لهم بالليل والنهار أن يغفر لهم ذنوبهم وأن يثبتهم على الهداية
الدائمة المستقيمة حتى يلقون الله سبحانه وتعالى على أحسن حال وفي أفضل الأحوال. Dan harus kita ketahui bahwasanya dakwah Nabi Muhammad SAW itu tidak selamanya mulus. Dakwah daripada baginda Nabi Muhammad SAW itu ada yang menerima, ada yang membangkang. Ada orang-orang yang mengolok-olok dakwah Nabi Muhammad SAW. Ada orang-orang yang mengganggu dakwah Nabi Muhammad SAW. Bahkan ada orang yang rela menyihir baginda Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi yang terjadi apa, saudara? Yang terjadi adalah baginda Nabi Muhammad SAW seperti sifatnya adalah halim. Beliau adalah orang yang penuh dengan kasih sayang, penuh dengan lemah lembut. Beliau adalah orang yang sabar dan beliau tetap berdiri tegak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala setiap hari. Beliau tidak memusuhi orang-orang tersebut, akan tetapi setiap hari beliau berdoa, bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala, meminta agar mereka orang-orang yang mengganggu Rasulullah mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga apa? Sehingga mereka kembali ke hadapan Allah. Ketika mereka meninggal dalam keadaan yang baik, meninggal dalam keadaan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti itulah doa baginda Nabi Muhammad SAW kepada mereka orang-orang yang memusuhi, mengganggu dakwah baginda Nabi Muhammad SAW. يكذبونه ويكيدون له وهو يبكي رسول الله. لماذا تبكي يا رسول الله؟ لا يبكي لنفسه بل يبكي لأجلهم ويدعو الله له بالرحمة والمغفرة. يا لرحمة رسول الله. Kemudian ketika ada orang yang mendustakan Rasulullah, ada orang yang tidak beriman dengan Rasulullah, ada orang yang tidak mau ikut dengan ajaran Rasulullah, Rasulullah menangis. Bukan lantaran menangis karena dirinya. Rasulullah bukan menangis karena dirinya, melainkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menangis karena apa? Kasihan kepada mereka, rahmat kepada mereka, sehingga apa? Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengeluarkan air mata, menangis, beliau bersimpuh berdoa kepada Allah, ya Allah, ampunilah mereka, turunkan rahmat dan ampunanmu kepada mereka. ومن عجائب جمالية ومحبة ورحمة ورأفة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه لما استقوى على الكفار في فتح مكة ظنوا أنه سينتقم منهم فقالوا له ما أنت فاعل بنا يا رسول الله ما تظنون قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تظنون أني فاعل بكم قالوا له أخ كريم ابن أخ كريم. فهنا جاءت عجائب رحمة رسول الله، عجائب محبة رسول الله، عجائب رأفة رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذه الأمة. فقال لهم اذهبوا فأنتم الطلقاء. Maka salah satu sifat daripada kemuliaan Rasulullah, sifat rahmatnya Rasulullah, sifat kasih sayangnya Rasulullah, yaitu terjadi ketika Fathul Mekkah, yang mana orang-orang pada saat itu, orang-orang kafir, orang-orang yang ada di dalam Mekkah, yang ada pada saat itu semuanya, ketika Rasulullah SAW masuk ke dalam kota Mekkah, mereka semuanya takut, mereka semuanya gelisah. Karena apa? Karena takut Rasulullah SAW akan membalas perbuatan mereka, akan berbuat buruk kepada mereka, sehingga mereka, orang-orang yang ada di dalam Mekkah itu mengatakan kepada Rasulullah SAW, wahai saudaraku, wahai keponakanku, untuk mengambil hati daripada Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi apa? Keajaiban Rasulullah, keajaiban kasih sayang Rasulullah terjadi pada saat itu, yang mana pada saat itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada mereka, orang-orang yang tidak mau beriman kepada Rasulullah, mereka adalah orang-orang yang memusuhi Rasulullah, yang mengganggu Rasulullah. Apa yang Rasulullah katakan? Wahai orang-orang sekalian, wahai orang-orang sekalian, kamu pada saat ini aku bebaskan. Yakni apa? Tidak disiksa, tidak dibalas, tidak ada dendam di dalam hati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang ada adalah rasa rahmat kepada sesama manusia.
فقد برهن لنا الله سبحانه وتعالى على رحمة رسوله صلى الله عليه وسلم عندما قال وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أرسلناك رحمة، لم نرسلك لكي تعاقب من أذاك، بل أرسلناك رحمة بذلك الذي يؤذيك، ذلك الذي يضرك، ذلك الذي يكذبك، ذلك الذي يهينك، أرسلناك رحمة إليه، ارحمه يا رسول الله. ففي رحمتك إياه رحمة الله له. Maka Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu pujian. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku mengutus engkau wahai Muhammad illa rahmatan lil alamin, kecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam. Rahmatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada siapa rahmatnya? Rahmatnya kepada Rasulullah, kepada mereka orang-orang yang memusuhi Rasulullah, kepada orang-orang yang berbuat jelek kepada Rasulullah, kepada mereka orang-orang yang menghinakan Rasulullah. Rasulullah tetap berbuat rahmat kepada mereka. Sebab apa? Dengan rahmatnya Rasulullah kepada mereka, Allah menurunkan rahmatnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولجلالي وجمالي وعلوي وسموي قدر رحمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حتى وصفه الله باسمين من أسمائه، حتى وصفه الله باسمين من أسمائه. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف. هذا رؤوف اسم من؟ اسم الله. قد وصف الله به نبيه. لماذا؟ لشدة وعلو وسمو رأفة رسول الله بهذه الأمة. رحيم، هذا اسم من أسماء الله. وصف الله عز وجل نبيه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله، وصفه باسم من أسمائه من أعظم أسمائه، ألا وهو الرحيم. لماذا؟ لجلال وسمو ورفعة وبهاء رحمة رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذه الأمة. نعم. Jadi daripada keagungan Rasulullah, daripada keagungan sifat rahmatnya Rasulullah, daripada tingginya sifat rahmat Rasulullah, daripada agungnya sifat rahmat Rasulullah, sehingga beliau mendapatkan pujian dari Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan pujian dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperkenankan bahkan dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala menggunakan nama Allah Subhanahu wa taala, menggunakan dua nama Allah Subhanahu wa taala yang tentunya kita tahu semuanya bahwasannya tidak ada seorang hamba yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala menggunakan namanya selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana disebutkan di dalam Al-Qur'an, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ar-Rauf sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rauf sifatnya Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi digunakan untuk mensifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rahim sifatnya Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi digunakan oleh Allah untuk mensifati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini semuanya karena apa? Karena tingginya kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena tingginya kedudukan rahmat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وفي الحديث الصحيح أن رجلا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأله عن الساعة. Dan di dalam hadis yang sahih ada seseorang yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana orang tersebut datang kepada Rasulullah untuk menanyakan kapan itu kiamat. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا أعددت لها. Maka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, ketika ada orang menanyakan kapan itu kiamat, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, apa yang kamu persiapkan untuk menghadapi kiamat? قال له ما أعددت لها شيئا يا رسول الله.
Maka orang tersebut mengatakan, ya Rasulullah, saya tidak memiliki persiapan apapun untuk menghadapi kiamat. Lakinnani uhibbullah wa uhibbu rasulah. Akan tetapi saya tidak memiliki persiapan apapun untuk menghadapi hari kiamat, melainkan yang saya miliki adalah rasa cinta kepada Allah dan juga cinta kepada nabinya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anta ma'a man ahbabt. Maka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mendengarkan penjelasan orang tersebut, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, anta ma'a man ahbabta, engkau bersama orang-orang yang engkau cintai. Ayyuhal hadirun al-ajilla wal muhtaramun al-a'izza, innal haditha an jamali Rasulillah wa an rahmatih wa ra'fatih bihadhihi al-ummah bahrun la sahila lah. Wahai hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jikalau kita ini membahas, jikalau kita ingin mengulas akan keagungan sifat rahmatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sifatnya di dalam hadis disebutkan semuanya. Jikalau kita ingin menggali hadis dan juga keterangan-keterangan tentang sifat rahmatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ketahuilah sifat rahmatnya Rasulullah bagaikan laut yang tiada tepinya. Inna jalala wa jamala rahmati wa ra'fati wa mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bihadhihi al-ummah la takfi al-lughat wa la takfi al-balaghah wal fasahah للتعبير عنها بحقها ووجهها وعلى تمام قدرها. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ketinggian keagungan Rasulullah, ketinggian sifat rahmatnya Rasulullah kepada umatnya itu tidak akan pernah bisa disifatkan oleh bahasa manapun, tidak bisa diuraikan dengan bahasa, dengan balaghah manapun, karena agungnya sifat dan kedudukan tinggi daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sifat rahmatnya kepada umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لكن جل ما يستطيع أن يقوله اللسان في عبارة موجزة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أعظم ومن أجل النعم التي أنعم بها الله عز وجل على هذه الأمة إلى يوم الدين. Akan tetapi secara global kesimpulan daripada ucapan yang mampu diucapkan oleh lisan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah nikmat yang paling besar, nikmat yang paling agung yang datang dari Allah Subhanahu wa taala, yang datang dari Allah Subhanahu wa taala untuk umat yang ada, yang mana nikmat itu nikmat terbesar dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang bisa menandingi nikmat tersebut mulai hari ini sampai nanti datangnya hari kiamat. Tidak ada yang bisa menandingi nikmat besar, kebesaran nikmat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuhal hadirun al-ajilla al-a'izza, ya muhibbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akthiru min as-salati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa dawimu ala as-salati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Man ahabba shay'an akthara min dhikrih, فإذا كنتم تحبون رسول الله فأكثروا من ذكره وأكثروا من الصلاة عليه. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wahai para pecinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perbanyak sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan istiqamah teruslah membaca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Jikalau kita mencintai seseorang, jikalau kita ini mencintai seseorang, maka lisan kita akan senantiasa menyebut nama kekasih kita. Jikalau kita mencintai Rasulullah, maka senantiasa sebutlah nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teruslah bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فكما أن الروح التي أودعها الله عز وجل في أجسادنا تحيي أجسادنا في هذه الحياة،
فكذلك الصلاة على رسول الله إنما تحيي أرواحنا التي تحيي أجسادنا. Seperti halnya Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ruh, yang mana dengan ruh tersebut jasad kita menjadi hidup. Jasad kita menjadi hidup dan bisa bergerak. Seperti itu juga Allah Subhanahu wa taala memberikan yang mana Allah Subhanahu wa taala menjadikan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai ruh daripada ruh yang menjadi penggerak jasad kita. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Ayyuhal hadirun al-a'izza, ya muhibbi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, udhkuru Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aynama kuntum wa aynama dhahabtum wa halaltum fa inna dhikrakum li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam biha tahya arwahakum. Wahai hadirin yang dimuliakan oleh Allah, para pecinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senantiasa ingatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senantiasa ingatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimanapun, kapanpun, dan kemanapun engkau pergi. Karena apa? Dengan mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan senantiasa mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, roh kita akan menjadi hidup dengan ingatan kita, dengan pengingatan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لأن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومحبته لهذه الأمة واسعة الأرض ومن عليها، واسعة الأرض ومن عليها وعليه، فإننا أينما كنا في مختلف مشارق الأرض ومغاربها فاستقيموا وأقيموا الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لأن سنته التي تركها فينا والتي تركها بيننا إنما هي تحفظنا وتحمينا وتثبتنا على النور المبين أينما كنا وأينما ذهبنا. Dengan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kita bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapanpun, dimanapun, dan kapanpun dan dimanapun kita pergi, dari timur bumi sampai ke sisi barat bumi, kemanapun kita pergi, jangan pernah lupakan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan membimbing kita kepada cahaya yang nyata, yaitu cahaya Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan kita ini mengingat sunnah-sunnah, menjalankan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menghidupkan sunnah di antara kita, itu semuanya bentuk daripada cahaya Allah Subhanahu wa taala. وفي مثل هذه الاجتماعات واللقاءات لمنافع ولا فوائد جمة فيها تجرى في مثل هذه اللقاءات والمجالس تجرى كثير من العبادات، عبادة إحياء صلة الرحم التي قال فيها الله من قاطعها قاطعه الله ومن واصلها واصله الله. هذا أولا. Jadi perkumpulan semacam ini, perkumpulan di dalam majlis ini menjalankan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjalankan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat banyak. Yang mana faedah di dalam perkumpulan ini, di dalam majlis ini sangatlah banyak. Apa di antaranya? Kita menjalankan perintah Nabi Muhammad SAW di dalam majlis ini sangatlah banyak. Di antaranya apa? Di antaranya menjalin tali silaturahmi satu di antara kita. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam hadis qudsi, apa yang beliau katakan? Yang beliau katakan adalah apa? Barang siapa orang yang memutus silaturahmi, maka saya memutus daripadanya. Pada siapa? Orang-orang yang memutus tali silaturahmi. Allah memutus kepada mereka orang-orang yang memutus tali silaturahmi. وفي مثل هذه المجالس أيضا تقوى محبتنا لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم
وفيها نجدد بيعته وفيها نجدد مبايعته على أنه رسول الله الهادي المبين إلى الصراط المنير. Yang mana yang kedua, kita di sini duduknya kita di majelis ini itu menambah rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad SAW. Duduknya kita di majelis ini menambahkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad SAW dan juga memperbaharui hati di dalam hati kita, memperbaharui ikatan kita dengan Nabi Muhammad SAW, memperbaharui perjanjian kita dengan Nabi Muhammad SAW, yang mana ikatan dengan Nabi Muhammad SAW adalah satu tali, yang mana tali tersebut akan membawa kita kepada cahaya yang nyata, yang mana cahaya tersebut akan membawa kita kepada petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. هذه المجالس إنما هي مستشفى القلوب والأرواح. Majelis semacam ini adalah majelis pengobatan. Diibaratkan majelis seperti ini adalah bagaikan rumah sakit bagi hati-hati kita dan ruh-ruh kita. نتداوى في هذه المجالس بمحبة رسول الله. Kita mengobati arwah kita, mengobati daripada roh kita dengan bersalawat dengan Nabi Muhammad SAW. هنا صيدلية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. في مثل هذه المجالس نضمن شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك اليوم الذي لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وذلك القلب السليم يكون سليما بمحبة رسول الله الصادقة والخالصة. Seperti halnya tadi telah disebutkan, kita ini mencari obat di dalam majelis ini, mencari obat untuk roh kita dengan apa? Dengan rasa cinta kita dengan Nabi Muhammad SAW, dan begitu juga Rasulullah Allah Subhanahu wa taala telah menyebutkan, Allah Subhanahu wa taala memberikan jaminan kelak di yaumil qiyamah mereka ada orang-orang yang bisa selamat daripada siksaan Allah Subhanahu wa taala, yang mana disifati mereka adalah orang-orang yang memiliki hati yang selamat. Yakni apa? Ulama mengatakan hati yang selamat adalah mereka orang-orang yang memiliki di dalam hatinya rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun al-a'izza, ya ma'syara muhibbi Rasulullah, الدنيا دار ابتلاء ودار اختبار وامتحان، فمن أراد أن يجتاز هذا الامتحان وهذا الاختبار بسهولة ويسر فليتقوى بمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, perlu kita ketahui dunia ini adalah tempatnya musibah. Dunia ini adalah tempatnya cobaan. Dunia ini adalah tempatnya ujian. Yang mana jikalau seseorang menginginkan untuk bisa menghadapi cobaan tersebut, bisa menghadapi dengan mudah cobaan ujian yang datang dari Allah Subhanahu wa taala di dalam kehidupan kita, maka apa? Maka perkuat rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فلنجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم هو شغلنا الشاغل الذي لا يحيدنا عنه أي شغل. Maka jadikanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai target utama kita di dalam kehidupan ini. Tidak ada yang bisa mengganggu kita, tidak ada yang bisa untuk menghilangkan fokus kita, kecuali fokus kita semata-mata untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yastahiqqu an nafdiyahu bi arwahina wa bi ajsadina wa bi amwalina wa bi kulli ma huwa min indina. Karena apa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebih berhak untuk diberikan apa? Segala sesuatu yang kita miliki. Kita berkorban untuk Rasulullah, memang Rasulullah itu berhak.
Apa? Kita mau berkorban jasad kita, roh kita, apapun yang kita miliki, semuanya kita korbankan untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu semuanya memang pantas dikorbankan untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam da'watahu al-mustajabah akharaha ila yaumil qiyamah liajli man? Liajlikum, liajli hadhihi al-ummah. Likulli nabiyyin da'watu mustajabatun. دعا بها الأنبياء السابقين لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يشأ أن يدعو بتلك الدعوة المستجابة وإنما أخرها إلى يوم القيامة إلى ذلك اليوم الذي تكون فيه أمته أحوج إلى دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka harus kita ketahui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengakhirkan doanya. Doa mustajab yang dimiliki oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak beliau ucapkan semasa hidupnya. Yang mana para anbiya semuanya telah mengucapkan doa-doa yang mustajab. Akan tetapi Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mengucapkan, akan meminta kepada Allah, akan mengeluarkan doa yang mustajab. Seperti halnya yang telah kita ketahui bahwasannya setiap nabi memiliki doa yang mustajab. Akan tetapi Nabi Muhammad SAW mengakhirkan doa mustajabnya untuk siapa? Untuk kita semua, untuk umat baginda Nabi Muhammad SAW, yang mana nanti di hari tersebut, di hari kiamat, kita lebih butuh dengan doa yang diucapkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. هذا الكلام الذي قلناه إنما هو نبذة إنما هو قطرة في بحر من محبة رسول الله. Dan ucapan yang saya ucapkan ini tidak lain tidak bukan melainkan hanya satu butir debu yang ada pada lautan keagungan cinta kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. والحديث عن مواضع محبة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لهذه الأمة لا حدود لها وغير منقطعة. Dan hadis-hadis yang bertemakan akan rasa cinta Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam akan umatnya itu tidak akan pernah terputus sampai nanti hari kiamat. Banyak sekali hadis, banyak sekali ucapan Rasulullah akan rahmatnya kepada umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. إذن فالواجب علينا أيها الحاضرون الكرام أيها الحاضرون المحترمون أن نجتهد في محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka wajib bagi kita, wahai para hadirin, wajib bagi kita untuk bersungguh-sungguh di dalam mencintai baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. لا بد من الاستقامة في إحياء مثل هذه المجالس لأن هذه المجالس فيها نتقوى بمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka seharusnya kita semua istiqamah terus menerus, jangan pernah bosan, jangan berputus asa untuk senantiasa menghadiri majelis-majelis semacam ini, untuk senantiasa menghadiri majelis-majelis seperti malam hari ini. Sebab apa? Dengan majelis-majelis semacam ini akan menjadi kuat rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. قد اجتمعنا اليوم في هذا المكان المبارك على محبة رسول الله. وإذا ما استقمنا في مثل هذه الاجتماعات على محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم والإخلاص في الشوق إليه ومحبته فإن شاء الله سنجتمع على حوضه ونشرب من يده الشريفة في الجنة. Maka seperti halnya kita duduk di majelis ini, kita duduk pada malam hari ini, jikalau kita istiqamah, lurus, terus menerus, tidak putus untuk hadir di dalam majelis yang ada pada malam hari ini atau majelis seperti malam hari ini, insya Allah kita kelak akan berkumpul di telaganya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jikalau rasa cinta kita ini mukhlis, rasa cinta ini ikhlas kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, maka insya Allah kita semua akan dikumpulkan bersama Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di telaganya baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan meminum air telaga daripada telapak tangan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. وتكونون جميعا من الأولين الذين تشتملهم وتشملهم وتستشفهم شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم بين يدي الرحمن سبحانه.
maka kita semua akan menjadi orang yang pertama kali mendapatkan syafaat, mendapatkan rahmat, mendapatkan syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hadapan Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman. في ذلك اليوم الذي يتركنا فيه آباؤنا ويتركنا فيه أولادنا ويتركنا فيه أقرباؤنا ومعارفنا، الكل ينادي نفسي نفسي. تجد رسول الله مصغيا ملقي السمع منتظرا إياك حتى يشفع فيك ويدخلك الجنة. Jadi di hari itu, di hari kiamat, yang mana orang tua kita tidak mengenal kita, yang mana anak-anak kita menjauh daripada kita, yang mana setiap orang yang ada pada hari kiamat mengatakan nafsi nafsi, mengatakan diriku diriku, semuanya tidak mau, tidak saling mengenal. Akan tetapi di situ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunggu umatnya untuk datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang ingin beliau lakukan? Yang ingin beliau lakukan adalah menunggu umatnya yang datang sehingga beliau dapat memasukkan umatnya ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Walaqad bayyana lana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haqiqata mahabbatihi في الحديث الذي رواه الإمام البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضه قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وولده ووالده والناس أجمعين. هذه هي حقيقة محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan telah dijelaskan di dalam Sahih Bukhari dan Muslim, dijelaskan tentang hakikat daripada mahabbah, rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijelaskan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, tidak sempurna iman kalian semua, tidak sempurna iman seseorang sampai orang tersebut mencintai aku lebih besar daripada cintanya kepada dirinya sendiri, lebih besar daripada cintanya kepada anaknya, kepada orang tuanya, bahkan kepada seluruh manusia yang ada. Cintanya lebih besar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nas'alullah al-'aliy al-qadir. Nas'alullah alladhi la ilaha illahu an yudima 'alaina ni'mata mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, kita memohon kepada zat yang mana tiada Tuhan selainnya. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah Subhanahu wa taala senantiasa terus-menerus menetapkan di dalam hati kita rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yudimuna Allah Subhanahu wa taala mujtami'ina mutahabbina mutaakhina mutaazirina fi mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita, mempersatukan kita dan mengikat kita tali persaudaraan semuanya karena lantaran rasa cinta kita kepada Allah, rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yamla'u Allah Subhanahu wa taala qulub jami'a الحاضرين والحاضرات في هذا المجلس المبارك مع هؤلاء الحاضرين المباركين أن يملأ قلوبهم وقلوبنا جميعا ملءا كاملا تاما بمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودوام الشوق إليه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita dan memenuhi hati kita, semuanya dipenuhi dengan rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita semua diberikan oleh Allah Subhanahu, dan mudah-mudahan kita semuanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam hati kita terus-menerus rasa cinta, rasa rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidzalika qala Rabbuna Subhanahu wa taala, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni
يحببكم الله. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Katakanlah wahai Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, jikalau kalian itu mengatakan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, fattabi'uni, maka ikutlah bersama aku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasilnya apa? Yuhibbukumullah, maka Allah akan cinta kepada kalian, orang-orang yang mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuhal hadirun al-muhtaramun al-mukarramun, man arada an yatajammal wa yatazayyan falyatajammal wa yatazayyan bisalati ala Rasulillah. Maka para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka barang siapa di antara kita yang ingin memperbagus diri, ingin memperindah diri, ingin menghias diri, maka hiaslah diri kita, perbagus diri kita dengan memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lianna at-tajammula wat-tazayyuna bimahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam was-salati alaihi daim قائم لا حد له ولا نهاية له والتزين والتجمل بغير ذلك زائل. Maka harus kita ketahui, kalau kita ini merias diri kita, kalau kita ini memperindah diri kita, kita menghiasi diri kita dengan rasa cinta dan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, maka ketahuilah hiasan itu, perangai itu akan senantiasa abadi dan terus menerus. Akan tetapi mereka, orang-orang yang memperbagus dirinya dengan tanpa cinta Nabi Muhammad, dengan tanpa salawat kepada Nabi Muhammad SAW, ketahuilah maka dia akan sirna kebagusannya, keindahannya akan sirna tanpa salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا من النعم تمامها آمين، ومن العصمة دوامها آمين، ومن الرحمة شمولها آمين، ومن العافية حصولها آمين، ومن العيش أرغده آمين، ومن العمر أسعده آمين، ومن الإنعام أعمه ومن الفضل أعذبه ومن اللطف أقربه آمين، ومن الإحسان أتمه. آمين، اللهم كن لنا ولا تكن علينا. آمين، اللهم اختم لنا بالصالحات جميع أعمالنا. آمين يا رب. اللهم اجعل سجال رحمتك على ذنوبنا. آمين. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. آمين. اللهم اجعل في دينك اجتهادنا. آمين. اللهم اجعل التقوى زادنا. آمين. اللهم إن عليك توكلنا واعتمادنا. آمين. اللهم ثبتنا على الاستقامة في الدين والدنيا. آمين. اللهم ثبتنا على الاستقامة في محبة نبيك. آمين. وأعنا على موجبات الطاعة. آمين. وأعذنا من موجبات الندامة في الدنيا ويوم القيامة. آمين. اللهم خفف عنا ثقل الأوزار. آمين. اللهم خفف عنا ثقل الأوزار. آمين. وارزقنا عيشة الأبرار. آمين. وارزقنا عيشة الأبرار. آمين. واكفنا شر الأشرار. آمين. واعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا وإخواننا وأخواتنا من النار. آمين. آمين يا رب. يا عزيز يا غفار. آمين. يا جبار يا قهار. آمين يا الله. اللهم يا من لا يشغله شأن عن شأن ولا سمع عن سمع. آمين. ولا تغلطه كثرة المسائل. آمين. ولا يتبرم بإلحاح عباده الملحين. آمين. أن تذيقنا يا ربنا في هذا المجلس المبارك. آمين. أن تذيقنا يا ربنا برد كرمك. آمين. اللهم أذقنا برد كرمك. آمين. ولذة استجابتك يا كريم. آمين. يا رحيم. آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. يا رب العالمين. آمين. يا لطيفا بخلقه. آمين. يا عليما بخلقه. آمين. يا رحيما بخلقه. آمين. ألطف بنا. آمين. ألطف بنا آمين.
اللهم إنا نسألك اللطف فيما جرت فيه المقادير. اللهم الطف بنا في القضاء والقدر. أنت المرجى لنا في كل عاقبة، وأنت المعين لنا في كل أمر عسير. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا الله، يا الله، يا الله، أجب دعاءنا وتولنا، وكن لنا وليا ونصيرا، وكن لنا سديدا ومعينا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين يا رب. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم وبارك وأكرم وأنعم وفضل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم وحذا حذوهم إلى يوم الدين. والعفو منكم جميعا وسامحوني بارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu yang sedikit yang bisa saya sampaikan, yang bisa saya terjemahkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima kita semua, mengumpulkan kita bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kurang lebihnya Al-Fakir mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.